إننا الأبطال لا نحني الرؤوس، إننا للمجد أرخصنا النفوس. خالد في البر كان ليث حق، في البحار كان حوتا بربروسا. الحمد لله الذي أنزل علينا كتابا كالشمس وضحاها، وأرسل إلينا رسولا كالقمر إذا تلاها، فمن أطاعهما عاش في ضوء النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما تخبط في ظلمة الليل إذا يغشاها. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خلق النفس فسواها، فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أخبره ربه بأنه أهلك ثمود بطغواها وأنه لا يخاف عقباها. صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين ومن سار على منهجهم إلى يوم الدين، وبعد. أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه رحمكم الله. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ДӀадаханчу рузбан дийнахь вай вийца волийнера сийлахь хилла волу турпалхо, лакхара къонах, исламан лом, АллахӀан элчан тур, Сайфуллах, Абу Сулайман, Халид ибн ал-Валид, АллахӀ Дела реза хуьлда цунна. Цхьана дийнахь пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, четар чохь вегӀуш волуш, Халид оцу четарна юххехула дехьа волучу хенахь Абу ХӀурайратига хаьттинера пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дехьаваьлларг мила вара аьлла. Абу ХӀурайрас иза Халид ибн ал-Валид вара аьлча, пайхамар элира боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «نعم عبد الله وأخو العشيرة خالد بن الوليد». Ма дика АллахӀан лай а, тайпан ваша а ву-кх Халид ибн ал-Валид. «سيف من سيوف الله», АллахӀан туьрах тур ду-кх иза. «سلطه الله على الكفار والمنافقين», АллахӀ Дала керста нахана, мунафикъ нахана дуьхьал даьккхина. Йоккху хьадисехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Халидана кхаа хӀуманца тешалла дина. Хьалхара дерг хӀун ду? «نعم عبد الله», ма дика Ӏабдулла ву иза. ЦӀераш-м дуккха а нехан хилла: Ӏабдулла, Сайфулла, Нурулла, Жундулла. Оцу цӀерашца йогӀуш дуй церан дуьненан дахар. Цаьргара хьадовлуш долу хӀумане хьаьжна, вайна цхьацца белгалонаш хиларх, бакъволу а ву иза Сайфулла, я бакъволу а ву иза Ӏабдулла аьлла. Бакъду, уггаре а лакхара долу тешалла хӀун ду дуьнен чохь адамашна юкъахь? Пайхамар динарг ду-кх, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Пайхамар тешалла дина-кх Халидина, дика Ӏабдулла ву аьлла, дика АллахӀан лай ву аьлла. ЧӀогӀа лакхара тешалла ду. ШолгӀа пайхамар цунна дина долу тешалла хӀун ду? «وأخو العشيرة», дика тайпан ваша ву аьлла. Иза шен ваша хиларца тешалла дина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дика тайпан ваша хиларца. Цхьаьнге хаьттина боху, хьуна ваша веза я накъост веза аьлла. Суна накъост волуш волу ваша веза-кх аьллера боху. Хьан тайпан волуш хьуна дика ваша, накъост велахь, хьуна бусулба ваша велахь, цунах пайда кхин а лакхара бала, хьуна яхь ю-кх иза. И Халид ибн ал-Валид шен ваша хилар, шен тайпан ваша хилар тешалла дина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. КхоалгӀа цунна дина долу тешалла хӀун ду? Иза «سيف من سيوف الله», АллахӀан туьрех тур ду аьлла тешалла дина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Халид Сайфуллах хилар, цхьана цуьнан дашан ойла йича кхетарг бу-кх вай. Вайга хаьттича, уггаре а хаза йолу суьйре мила хир яра аьлча, кӀант вина аьлла кхаъ боккхуш, я той деш йолу суьйре хир яра аьлла хетар-кх, Халид ибн ал-Валида аьлла-кх, шена кӀант вина, доьзалхо вина аьлла кхаъ боккхуш йолу суьйре, я шен той деш йолу суьйренел шена дукха езаш цхьа суьйре буьйсу аьлла. МилагӀа буьйсу хьуна аьлча, чӀогӀа хьокхуш мохь а болуш, догӀуш догӀа а долуш, шийла а йолуш, кхана Ӏуьйранна мостагӀчунна тӀелата везаш ву бохуш ша лаьтташ йоккхуш йолу буьйса, иза вукху шина буьйсел а чӀогӀа хазахеташ ю-кх шена аьлла Халида, Дела реза хуьлда цунна. АллахӀан тур иза хилар, иза муха тӀемало хилла цуьнан дашех билгалдала-кх. Пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, керла дине баьхкина болу дуккха а нах, йоккха динах кхета ца кхеташ болу, пайхамарна юххехь хилла болу цуьнан асхьабаш санна кхетам боцуш болу нах динах арабевлла, Абу Бакр Сиддикъо, Дела реза хуьлда цунна, цаьрца тӀемаш деш хьалхаваьккхина мила хилла? Халид ибн ал-Валид хилла. Халида уьш эша а бина, тӀемашкахь хьалхаваьлла а волуш. Оцу динах юхабевллачарах коьртаверг хилла ша пайхамар ву бохуш кхайкхош волу Мусайлима. Цуьнан дукха эскар а хилла, цуьнан тайпана болу нах чӀогӀа цунна тӀаьхьахӀиттина а хилла. Царна ховш хилла пайхамар воцийла, харц луьйш саг вуйла, цара олуш хилла: харц луьйш велахь, тхайн тайпана верг волахь ву тхуна, бакъ луьйш волу кхечу тайпана верг олуш, иштта тамашийна Хьекъал доцуш, кхетам боцуш нах хилла-кх цхьаболчара тахана олуш хӀума а ду. Оцу Мусайлиматаца тӀом бан вахийтина волу Ӏикрима, Дела реза хуьлда цунна, кхунна эскарш кӀезиг а долуш, вуьш дукха а болуш ларош ца хилла, Абу Бакр Сиддикъо, Дела реза хуьлда цунна, Халид ибн ал-Валид тӀе а вахийтина, коьрта куьйгалхо иза хир ву аьлла, цига тӀом болийча, бусалба нах лара ца беш, Халида юха а хӀун дира? ХӀай бусалба нах, тахана ховр ду вайна, милах тайпа гӀийла ду, мухӀажирунаш цхьана агӀор бовла, ансарш вукху агӀор бовла, хӀора а тайпа хьакъаста, милах тайпа гӀийла хилла билгалдер ду вайна. Беш болу тӀом Делан дуьхьа белахь а, оцу тайпана юкъахь хуьлуш йолу яхь шайн тайпа гӀийла гайта ца лаар, и яхь меттах а яьккхина, юха Халид ибн ал-Валида хьехам а бина, цигахь Мусайлимат, цуьнца долу эскар эша а дина, толам баьккхина. Цул тӀаьхьа Абу Бакр Сиддикъо персашца тӀом бан вахийтина Халид ибн ал-Валид, уьш Ӏиракъехь хилла, цига вахча Халида кехат яздора боху персашка: «Хастам бу-кх АллахӀана, шу болх сийсазбина волу. Шу кехат яздеш ву ша, ислам дин тӀеэца, шу маьрша хир бу шуна. Я бусалбачу нахана муьтӀахь хила, куьйгалла кӀел буьйла, аза а, важа а аша ца дахь, со вена-кх къонахий баркош. Шуна дахар дезачул а чӀогӀа балар дезаш, шуна дуьне дезачул а чӀогӀа эхарт дезаш къонахий баркош вена шуна ша, шена муьтӀахь хила», аьлла, кехат дахьийтира Халида цхьана гӀала. Вукху гӀала кехат дахьийтира Халида: «Шуна къаьркъа дезачул а чӀогӀа балар дезаш къонахий баркош вена шуна ша, ша бохург дан муьтӀахь хила», аьлла. Амма уьш муьтӀахь ца хуьлуш дуьхьал тӀом бан баьхкира, Халид ибн ал-Валида цаьрца тӀом беш, уьш эша а беш, толамаш бехира цига. Анбар олуш цхьа гӀала хилла персашкахь. И гӀала яккха хала хилла бусалбачу нахана, цара цу хьалха оьрнаш а даьхна, ерш оьрнаш чоло дехьа болу буьйлабелча гӀалан тӀера пхерчий хьадетташ ерш бовлуьйтуш ца хилла. Халид ибн ал-Валида амру ло-кх шен накъосташка: «Вай хӀун дерг ду хьуна аьлча, оза-оза йолу эмкалшна урс а хьаькхна, и эмкалш оцу оьрнаш чу а кхиссина, цу тӀехула вай дехьа лелхарг бу, эмкалшна тӀехула. Дехьа лелха ша амру ма-деллехь, оцу гӀалан тӀехь лаьтташ болу персашийн бӀаьргаш чу хьежа а деш, пхерчий детталаш», аьлла. Халида и амру ма-деллехь, церан бӀаьргаш чу хьежа а деш кхара пхерчий диттича, 1000 перси бӀаьрг ма баьккхира аьлла-кх, тарихе хьадеана-кх, вукхеран шайн бӀаьрг чу детталуш долу пхенашка хьежаш лаьтташехь, ерш оцу эмкалшна тӀехула, церан жижигашна тӀехула дехьа а бевлла, и Анбар гӀала хьаяьккхира. Персаш эшинчул тӀаьхьа, церан коьрта эскарш гӀелдинчул тӀаьхьа, Шемахь Абу Ӏубайдат хьалха а волуш, Румица тӀом беш хилла. И бусалба нах эшо дог олуш хилла румаш, Абу Бакр Сиддикъас олуш хилла-кх, шайтӀано оцу римлянашна дагтуьйсуш йолу васвас Халида а вахийтина дӀайохург ма ю ша церан дегнаш чуьра. Абу Бакро кехат дахьийта-кх Халидига, Ӏиракъера Шам дехьа вала аьлла. Цхьаллиг цхьа адам дехьа даьлла а доцуш, аре пустыня хилла цигахь. Цу пустыни йолу чу вахана волу стаг дийна уьш ца хилла, мала хи доцуш, гена йолуш и меттиг валуш ца хилла. Халид ибн ал-Валида Далла тӀе болх биллина оцу аренашкахула эмкалшна дикка хи малийна, церан бетанаш дӀа а йиркина, оьшучигахь хи шайна хилийтург ду аьлла, эмкалш йолуш хьалхаваьккхина РафиӀ бохуш, и аре чӀогӀа дика хевшаш цхьа жима стаг волуш, и Халид цигахула дехьа а ваьлла, оцу мостагӀан букъа тӀехула сехьа ваьлча, оцу аренагахула стаг вогӀу ву аьлла царна дагахь а ца хилла, и Халид мичара ваьлла ца кхеташ, оцу римлянашна болх эша а бина, цигахь даккхийра, толамаш дехира Халид ибн ал-Валида. ТӀам тӀехь шадолу хӀума нийслуш ца хилла, массо а хӀума тоделла дӀа а ца доьду, цхьацца хабар догӀуш хилла Абу Бакрига, Халида эццехь ас дира, эццехь къизалла гайтира цо аьлча, Абу Бакр Сиддикъас олуш хилла-кх, витайша ас, АллахӀан тур ду ас олий, хьастош хилла. Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хила цунна, дӀакхелхича, Ӏумар паччахь хӀоьттинчу хенахь, Шамахь Ярмук бохуш долу доккха гӀазот хилла, бусалбачу наха баьккхина толам болуш, Ӏумаро амру дахьийта-кх, Халид ибн ал-Валид амир волчуьра дӀа а валий, цунна метта Абу Ӏубайда хӀотта веза аьлла. Динах юхабевлла болу нах Халид хьалха а волуш эшина бу, Ӏиракъ Халид хьалха а волуш хьаяьккхина ю, Рум Халид хьалха а волуш эшина ю, хӀинца Халид балхара дӀавалий чу-кх Ӏумарс, Дела реза хила цунна. Нах чӀогӀа цецбевлла хилла, хӀай Ӏумар, муха дерг ду иштта долу хӀума аьлла, чӀогӀа и нах цецбевлча, Ӏумарс аьлла-кх, валлахӀи, оцу Халидигара цхьа а ямартло, я болх дика ца бар, я иза ца везар, цхьаллиг цхьа хӀума ма дац, делахь а нехан дог-ойла муха ю хьуна аьлча, Халид вахийтинчу меттехь толам боккхург бу, кхин верг вахийтахь толам хирг бац аьлла, Дала луш бу толам бохуш долу хӀуманах мелла а нах дика ца кхета буьйлабелла, Халидан тӀе болх билла буьйлабелла, и нехан кхетам кхеторхьама Халид дӀавалий чу ша. ХӀа, Халид цу дина, Ӏумарна дуьхьал ца ваьлла ас, оккхул толамаш баьхна волу со дӀа муха варг ву? я хӀун олуш реза воцуш, цхьа мелла а цакхетам хилла цунна. ТӀаккха аьлла цо, делахь Ӏумар нийсалуш хилла-кх цо хӀун баха кхетта ша аьлла. Абу Ӏубайдат ву шуна куьйгалхо аьлла, и кехат хьакхаьчча дӀахӀиттина лаьтташ эскарш долуш, Халидс ала-кх, шуна тӀехӀоттийна шуна, أمين هذه الأمة, йоккха умматан тешаме верг ву шуна, шуна тӀехӀоттийна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Ӏубайдатах йоккха умматан тешаме стаг аьлла, тешалла дина оццул чӀогӀа хьастина хилла. Шуна тӀехӀоттийна أمين هذه الأمة ву шуна, яра ву шуна шун куьйгалхо, со кхунна куьйга кӀелахь ву шуна аьлча, Абу Ӏубайдатас аьлла-кх, делахь яра Халид ма вара, سيف من سيوف الله, АллахӀан тур дара-кх хӀара аьлла. Цуьш ма вовшах хьаставар, цуьшин вовшах хилла долу гӀиллакх, уьш вовшах безар, доккха масал дара бусулчу нахана тахана. Ӏумар ибн ал-Хаттабс Абу Ӏубайдатига олуш хилла-кх, Халид хьайн юххера дӀа ма валийталахь, цуьнца дагаволуш хиллехь, цуьнга хоттуш хиллехь, цунна дика хаьа хьуна тӀеман болх. Ша дӀакхалхале, 4 шо хьалха дуьйна стаг Хьомсе дӀа а вахана, Сирера гӀала ю иза, цигахь Халид бин Валиди цӀарах дина маьждиг ду, дохийна долу хӀинца кхузара Ӏедало то а дайтина, ахча а дахьийтина. Цигахь Ӏаш Халид волуш, Халид цомгуш хилла, дӀакхалха зама герга еана, цуьнга цамгар тӀетаьӀӀинчу хенахь, Халидс ала-кх, валлахӀи, шен дегӀа тӀехь куьг диллал меттиг ма яц, тур кхетта, я цхьамза кхетта, я пха кхетта чов йина йоцуш меттиг яц шен куьг тӀехь. Оккхул-оккхул тӀемашкахь ма хиллера ша, тахана эмкал санна метта тӀехь лаш ву-кх ша, аьлла Халидс. Амма Делан Элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «من سأل الله الشهادة صادقا بلغه الله منازل الشهداء وإن مات على فراشه». Деле даггара, везан Дела, со гӀазотехь кхалхавехьа бохуш доӀа деш волу стаг, иза метта тӀехь лахь а Дала гӀазотехь белла болчу нехан дарже кхачорг ма ву иза аьлла, цунна иза дезаш хилар бахьана долуш. Халидс бахьанаш лелийна, деха а дехна, делахь иза чохь дӀакхелхина, цунна зиярате веана волуш волу цхьана накъосто аьлла-кх, пайхамаран асхьабо аьлла-кх, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «ХӀай Халид, хьуна пайхамаро Сайфуллахь аьлла цӀе тиллинера, АллахӀан тур ду аьлла. Хьо тӀам тӀехь вийча АллахӀан тур кагйина хирг ма дара, Делан тур каго йиш йолуш ма дацара», аьлла. Иштта Халид ибн ал-Валид дӀакхелхина, дӀакхелхочу хенахь: «فلا نامت أعين الجبناء», кхераш болчу нехан бӀаьргашна наб ма кхетийла аьлла Халидс. Кхерар хӀун ду ховш ца хилла цунна, я кхераш болу нах чӀогӀа тамашийна хеташ хилла цунна. Иштта лакхара турпалхо хилла Халид ибн ал-Валид, иштта къонах хилла, дӀа а кхелхина, дӀакхелхинехь а цунна цӀе умматан юкъахь йиса а йисна, массарна а вевзаш, везаш волуш, Далла гергахь мел лакхара даржа долуш ву иза. Далла гергахь, сайн Делан тур ду-кх, АллахӀан тур ду-кх иза, пайхамар цӀе а тиллина. Делера салам-маршалла хуьлда цунна, АллахӀ Дела реза хуьлда цунна, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла Халид ибн ал-Валидан. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه رحمكم الله. Халид ибн ал-Валида дина долу тӀемаш, цо йина йолу дика Ӏамалш. И дерриш а цхьа кӀеззиг вай дийцинехь, цунна уггар лакхара долу дозалла хӀун ду, иза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьаб хилар ду-кх. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Ӏеламчу наха баха, оцу асхьабашна уггар деза долу дозалла хӀун ду, уьш пайхамаран накъостий хилар ду-кх. Цхьайолчу меттигашкахь хила мега-кх, цара динчул а дукхах хӀума дина, масал даладо вай, Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, пайхамарца оцу хьеха чу а вахана, мостагӀех лечкъина кхо де даьккхина цо. Хила мега-кх цхьацца Делан новкъа араваьлла волуш волу стаг я Делан авлияъ, вали, кхин а кхерамечу хьолехь нисвелла хила мега иза. Амма Абу Бакран болу йолу ял хирг яц цунна, хӀунда аьлча Абу Бакр цу чохь пайхамарца хилла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Оцу пайхамарца цо яьккхина йолу кхаа буьйсанна цунна йоле цхьа а кхочург вац-кх. Абу Бакро оцу меттехь пайхамарна хазахетийтина, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, оцу дарже цхьа а кхочург волуш вац-кх. Абу Бакро оцу замангахьа пайхамаран мостагӀчун дог дохийна, мел чӀогӀа мостагӀий эзарнашкахь, миллионашкахь мостагӀий дог дохадарх а, пайхамаран оцу меттехь пайхамаран мостагӀчун дохийна долчу йоле дарже кхочург вац-кх цхьа а. Пайхамарна юххехь хилар, цуьнан сахьаби хилар, цунна йоле цхьа а кхочуш вац. Къаьсттина уггар сийлахь хилла волу Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна. Цундела Халид ибн ал-Валид, цунна уггар лакхара сий хӀун ду, Делан элчан асхьаб хилар ду-кх, Дела реза хуьлда Делан элчан берриге асхьабашна. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة آمين. Кхана пхьуьйра ламаз дичи, жоьжахати а, ялсамани а юкъа йолу башхонаш юьйцуш хьехам хир бу, шен ловчун хьавогӀа цунах пайда хир бу-кх Дала мукъалахь. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.